Ahoi arat akemang ateng pen chomang atum nangdothakdunde te monsam aphan chingvai thekthe ahoi arat. Bokajan along inut solo cycling rider aphan pherangke atum kachetongdun. APHLC asong pen Chinthong havar along Sixth Schedule aphuthak cheroktok amei lapen armu kachepo-ok amei kedeng. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sangpi Marvelous Rongpharpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Non malom West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi along soluk sodak amongve pen khei hini angbong monsam kepathirji aphan along along mei padobomlo. Halapu chomang atum lapu Karbi atum si kachingvai pahemsobomsi monsam kepathirji abidi sore chethan cheparebomlo. Lasonsi Hamren Police Station keparlo Langhemphi Forest IB along sitame khei hini angbong longle ahoi alam pen kacharvo aphuthak monsam kepathirji aphan kedamtang Aru niphai 17 arni ke-ongdung atum chingrumsi chingvaiponlo. Kachingvai ahut kopi koson pensi bangso chomang pen Karbi angbong monsam kepathirponji ma bangso aphuthak anut anut along pen bidi sore chepachoipon. Bangso kachingvai ahut ahoi kedo arong, kedo-an rong asar, rup asar atum chetongdunsi kachingvai asai dengponlo. Mei along kacheparaipon ahut kirip alamthe abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen nangkebi a-entry tax gate puthot padoponthu nangji. Karbi Anglong arlo kedo achomang atum Karbi Anglong arat kedo kethak ateng pen dothaksi netum ta Karbi Anglong arat pusi chemathapon nangji lapen tax gate kapahingno achomang atum aphan nep ingnang-et nangji lapen Karbi aphan ketengkhengvek achomang atum aphan nep ingnangvek nangji. Laso ateng pen jongsi nangchekroidun thek pulote monsam aphan chingvaipo pusi chevaraipon. Athe nelitum Khanduli malom kedo achomang atum aphan kaike amat kanghon, beha ahin punon, choki chokam ahin punon, lapen chingki chethan ahin punon, thangnat kapasiksak avepinlang, lapen areng ahu kapaso amatsi avepinlang pusi inut rat sai klembang Augustine Hanse pen ningjepon. Je Karbi Anglong along nangkedo Khanduli akorte atum, achomang atum ladak hidi longle do sitame netum klemri pu nelitum pupe, seta dak Meghalaya pen ladak patta kedo abangke klem longle, bonta Karbi Anglong Autonomous Council pen kipivek apatta jongsi alanglitum do pote lata netum klem long. Lasi nelitum totally alangtum aphan khangkhe, bonta non adihu abangke patta do ave, lasi ingsa ingthipon nangji pusi la ahoi arat kedo atum an tame. Langhemphi pen Birsing Tisso, Karbi Anglong Live. Bokajan Subdivision arlo Deopani constituency angkang Bornirja National Highway 39 atovar along inut solo cycle rider aphan pherangke pen kachetongdun abirta riponlong. Birta kelong ateng ke inut Biswajit Singh arta 32 ahem Uttar Pradesh asor kedamtang ningkan isi aphrang malom pen alangli laso All India Travel Solo Cycle Rider aphan pangchengsi pini arni an state 21 an paplengpon tanglo pusi pachinipon. Start हुआ था कोरोना काल को देखते हुए, उसमें ना एक्सीडेंट के काफ़ी प्रॉब्लम हुए थे, तो इसको मोटिव में मान के मैं पूरा इंडिया का यात्रा कर रहा हूँ और लगभग मैं अब तक 500 से भी ज़्यादा वृक्षारोपण कर चुका हूँ। जी, जी। Lapen non adunthu lake North East si kevang pen non Nagaland pen Assam, Karbi Anglong pen Arunachal Pradesh, Itanagar ansi palithuji. Laso aphi alangli hem chedamthusi puthot India pen angtan anta damji puta pachinipon. Alangli laso solo cycle travel kedam akemangpon lake detpi adang along coronavirus nangkedo pen penang amonit apran kedam nanglo. Lasi oxygen kapamesenji aphan thengpi thengphrang pangjok nangji lapen lang chere nangji pu haihui akemang pensi rat aphan awareness kepadoji aphansi kepangchengpon. Lapen alangli North East ahavar adim ke me-o pusi ningje lapen alangli lapuson dambomsi monit atum akerap pen kedo haihui anta nangrapdunbom pen pini arni anta dambomlo puta pachinipon. हाँ, लोग हेल्प करते हैं। एक्चुअली मैं without money travel करता हूँ, तो इसमें देख सकते हैं यहाँ पे QR code वगैरह मैं दे रखा हूँ। इसमें जो भी लोगों का जो इच्छा होता है वो लोग हमें डोनेशन देते हैं। और बेसिकली मैं पूरा, जो भी है मेरा पूरा सेटअप इसी पे, मैं खाना वाना सब कुछ मैं अपने से बनाता हूँ। अभी मैगी वगैरह भी लिया हूँ, तो अपने से जाके खाना वाना बनाऊंगा और सो जाऊंगा खाना खाकर। फिर मॉर्निंग में निकलता हूँ, फिर से चलता हूँ, ऐसे ही होता है अपना। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Aru niphai 17 arni Chinthong constituency Umchiken PS keparlo Rongmandu pathu aklam along Sixth Schedule aputhak cheroktok amei lapen armu kachepa-ok ajaimek kedeng. Bangso along BJP asok abui kangrai pon. Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency angkang Umchiken PS keparlo Rongmandu pathu aklam along APHLC rat chari asong pen Sixth Schedule aputhak cheroktok amei lapen armu kachepa-ok ajaimek kepaman pon. Bangso ajaimek along APHLC Central Committee pen lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, Samson Teron, Rajen Timung, Kursing Timung, Bikrom Hanse anparta klemrapet kethe kiding atum chetongdun. Jaimek along Sixth Schedule aputhak, adui ahoi aputhak lapen kevangji MP election kilikji ahut koson pensi APHLC asong pen chepahai ponji aputhak chingki chethan pon. Lapen kadokave don 139 ahemtun atum methang asong aphan ning kachethe kave pen APHLC asong along chepa-okdun rinti. Lapen Central Committee chunbang Chandra Teron ahin pen kedamtang Bajongkiri pathu aklam along BJP mass joining ajaimek kebi pon ahut MAC Avijit Kro kaningje pon Chinthong constituency ke BJP pen akaprek aparty ke avelo pu pen pini Chandra Teron ahin pen langvoi kebi pon. Avijit Kro kaningje masi chobailo. Athe alangli ke Chinthong rong atok ano alangli phri re. Alangli ke ha Diphu si do. Halaso arni ta nelitum Langtuk apam alongsi meeting bi pulo. Amat alangli workers atum gundagiri pen nelitum aphan hadak adim nangchibor-idetsi nelitum sayok dak Singdoloi along nelitum dak mass joining deng. Halaso arni ta alangli kaningje arni masi nelitum don 170 armu nelitum along nangchepa-oklo. Isi dak arong arat si dak ke aplang che-oi plang asonsi pini dak ke theklonglo si nelitum song ahin pen tame lake ning arongpik hangjanglo. Lasi neli kedamtang arni ta puver titi, dak ilitum aphai kechan dak, laso asong along mei thai kadokave kechan labang ke lake kehaiji angthek hangjanglo lake. Lasi kadokave pini Karbi Anglong rat dan nangkelangdun atum an aphan neli ahin pen kachiningriji abang ke haiji ma haihe ma pu alam abang nelitum ning arlo sat aning ibi si biri. Kechanlo pulotangte lake kehaiji angthek hangjanglo lasi nanglitum sitame laso asong aphan ning thektha lapen kevangji la MP election, MLA election lapen MC election ahut abang nanglitum angkur chesak thip. Ana jak kiding ta kachingthur amo ke, ketheklong ke thangta angthek ave. Tovar ke dak ke avedet khangjanglo. Non dak local MAC ke Avijit Kro ke di. Lasi Avijit Kro alang election campaign ahut kopima kechechak, halaso ateng pen nang rat aphan chepapleng. Jongsi alang, jongsi arang, alang rat aphan kachechak ateng pen chepapleng thip pulote alang rat atum ke lake alang longdun-idet si non APHLC along vanglang, he. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Karbi Karbak akhei anim kekroi along mate jasemet kiling anokhum atum kiling longri arnam ahem along humri dam pen hirjume kachohang pedo dambom sonsi patumi arni phai 17 arni lethot ta kiling longri lindokpo lapen habe basa kedo-an pen arnam angno hovang kachohang dam. Sonsi patumi arni phai 17 arni lakha sirkep Amreng constituency keparlo Baida arong along kiling longri lindokpo Sing Timung habe basapo Motijar Boro Temen lapen rong asar atum pen kiling longri arnam ahem an paledamsi cheng kachepajut dam lapen kiling longri arlo choklem chodam kedo kethak kemesenji aphan kiling longri arnam aphan volo vosar lapen dandi jethok sijir dam pen arnam ahirjume chohangpon. Pini alangli dak Ronghang Rongrong along le dak isi dak kiling atum along nangkethedun. Laso pini isi dak keman ladak pini dak kiling alongri ladak kachetong ma ilitum laheihui kachethimo mate ilitum kachethan nangkok ke lahelo. Alangli isi rakom cholo, lasi haladak rong pen abang ke tovar along asi cheng i yut kok hisap lo, lasi laso rongbong an chupi dam long dia apotsi ladak pini arni abang ke Ladak itum Kiling, ladak Arnam Sarpo, itum ahem along un achak cheng nangchopijut. Ante itum Arnam ahem along un achak do pute itum kachingki longji aphan, kedam longji aphan, lasi ladak itum Kiling ahavar along ilitum Arnam kethenei adim lo, lasi Kiling Sarpo pulo. Jirikindeng pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Non malom West Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoi lamki pen apot jasemet Langning-kreng lapen Tadolangso ahavar along kedo a-Karbi arat atum aphan kedamtang arni niphai 16 arni Chamber of Commerce atum pen chepatirpi ponsi Labour Union, Bithung Youth Forum, rat asai klembang atum penta chetodun thusi sanghan pen kedanglok klimsomar ape ari haihui kerap kepajirdam. Labangso kerap kipi kepajirdam along Chamber of Commerce atum pen kachepatirpi pon along Labour Union, Bithung Youth Forum, rat asai klembang Andres Hanse atum pen cherap chetodun thusi Team Dongkamukam pu amen pen ahoi along kedo a-Karbi jasemet pet Langning-kreng lapen Tadolangso ahavar along sanghan dovai klimsomar ape ari haihui kerap pajirdamlo. Labangso kerap kepajirdam along huladak arat atum pen Team Dongkamukam atum angbong kachingki chethan padoponsi huladak arat atum aphan aning pathetekang rintilo. Pherangke atum pen karju kapadopon ahut Chamber of Commerce Chairman Michael Kramsa pen nangkapachinidun ke ladak arat atum kedo kethak pen kedanglok chori chorlan an sitame kesung angbongsi dokoklo. Lasi alanglitum aphan nelitum Team Dongkamukam pen sanghan dali klimsomar ape ari dovai daru haihuisi rontekanglo lapen alanglitum akesung along kaike apor sitame nelitum cherap chetodunverji pusi pherangke athengno along ningjepon. To pini itum ladak West Karbi Anglong labangso adu ahoi along nelitum kedamtang pen sitame suluk sudak thekdun longsi pini dak Dongka isi local committee lason do lapen nelitum dak West Karbi Anglong Chamber of Commerce do lapen kaprek asong do mo pachethan nang. Sitame nelitum Chamber of Commerce abangke pu kangtung mate kapajir pini kevang abangke nelitum arni ke-ong pen le chesik long pu ta kali sitame itum tumi chingvailo pini lason vanglo. Sitame la jitu kepho vekvek atum aphan, dei, latum aphan nelitum ning keme pen lapen itum ning kangsam pen mate kacherapdun pen chakong hurang abangke ilitum thekthedetlo sitame kecho kejun ahormu ilitum kedorde kephophe pensi ilitum la sanghan dali pen chenglok ingti lahai sitame ilitum abangke pini along along sitame arong arong sitame ilitum pi pajirdam longlo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme kardom. Audio Jungle.